Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен кашни лаптӑкӗ усӑ кӳтӗр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Республикӑра усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ малалла пырать. Паян республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем Элӗк районне тӗрӗслевпе ҫитрӗҫ. Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнчи пӗр фермер 300 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Нумай ҫул ӳсекен курӑк, ҫӗрулми, тыр-пул ҫитӗнтерет. Александр Андреевича хула пурнӑҫӗ туртмасть. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван тет. Хуҫалӑхра йывӑрлӑхсемсӗр мар. Вӗсем вӑхӑтлӑха ҫеҫ, палӑртать фермер. Ҫӗрӗсем пирӗн чат пиҫсе ҫитмеҫҫӗ. Тепӗр енне ман вӑрман хӗрри там пӗтӗмпе те вӑрман хӗрри тытса тӑрать. Унта калах юрте час илсе кайман пирки. Нӳрӗ питӗ кӗрейместпӗр. Халь паян та кайса ҫавӑнта килтӗм. Уже кӗреймӗ. Ну, три кунтан кӗрепӗр, наверное, уже пуҫлатпӑр. Кунта уже культивация мала. Ыран тухатпӑр кунта культиваци тумашкӑн. Анчах ҫӗр хуҫисен хушшинче явапсӑррисем те пур. Пирӗн районра тӗрӗслев ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир 42 проверка ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗслерӗмӗр. Вӗсенчен 37 ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче закон пӑснине палӑртрӑмӑр. Кӑҫал эпир 13 проверка тӗрӗс 13 проверка туса ирттеретпӗр планпа пӑхнӑ тӑрӑхӑн и ҫав ӗҫченӗсем камсем тӗрӗс мар ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ, вӗсем патне, конечно, эпир мерӑсене принимать тӑватпӑр. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсен ӗҫе кӗртеймесен лаптӑкӗсене тара пама тивӗҫлӗ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ, тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне путнӑ. Халӗ муниципалитетсем ҫӗр лаптӑкӗсене ҫӗнӗрен шута илеҫҫӗ, инвентаризаци ирттереҫҫӗ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. 2016 ҫулта республикӑра 27 пин гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Паян аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллев. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ черетлӗ ҫырӑвӗнче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ пачах та пулмалла маррине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.